Selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammed alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin emma ba'd. Dersa me dewama du en li tarîfa cismê dana cisim çi ye, çi mesela cismê ye, çê dibe, çawa ye, za çê dibe, cirê la tecaza çê dibe. Ondan sonra go go ya en son go enne li cismi miqdaren sexînen muttasilen. Ma qaddeme sexîne go ewlî go miqdaren paşê go sexînen. Pey sexînen da jî ya muttasilen tîne çima sexînen pêşiya muttasilenê aniye. Liennehu suxûnet a'refu ji îttîsalê daha naskirîtir e, pêşdatir e. Fe inel qalîne bil cuz'î ê ku dibe cisim ji cuz'a çê dibe ya'terifûne bi sexanetil cismî. Ku cisim sexîn e qebûl dikin wela ya'terifûne bi îttîsalîhî. Yanî sexaneta cismê qebûl dikin bê wa gewdê wî, filanê wî, bêvanê wî dibêjin ama Ku îttîsala cismê qebûl nakin. Hingî dibêjin cism efendim ecza in, ecza li ber hev in, ne muttasil in, her yekî tişkî dibêjin. Ê ji bo ku feynel qaîne bil cismî yahterîfûne bi sexanetî cismî wela yahterîfûne bi îttîsalî. Îttîsala cismê qebûl nakin. Ku madam sexanet daha naskirîtirê ji Îttîsalê ye ve teqdîm el-arifî fîl eqwalî şarîhetî ewla. Te dî qewlê şarîhû heye, qewlê şarîh di sawiciyê de 5 heb, 4 hebin tune. El cinsu vel feslu vel new'u el aradul amu vel aradul xas. Evan her pênca nine. Qewl eqwalê şarîhe çimkî evan her pênca beyana mahiyeta tiştê dikin ha. Ewlî cinsê dibêjî mesela tu dibê însan çi ye? Cinsê wî tu dibêjî heywanûn e, fasla wî tu dibê natîqûn e, özelîka wî dibê dahîkûn e mesela. Îca tiştê ku di eqwalê şa ewkê de di eqwalê şarîhe de yanî di qewlê ku şarîh in ev her pênc in. Beyana mahiyeta tişta dikin van pêncan e. Îca di wan de jî en ê naskirî dihal peyda dike. Ê ê naskirî ji di vira de ji îttîsala cismê ji sexaneta cismê sexaneta cismê dihal naskirî. والمقدار السخين المتصل أعني الجسم التعليمي هو الغير الجسم الطبيعي كما مر. مقدار سخين متصل يعني مقدار سخين متصل الجسم التعليمي. يعني ما جسم بدون جسم التعليمية هي وجسم طبيعية هي. جسم طبيعي أبو أن الجسم الطبيعي كون قابلية كونه قابلا للأبعاد أما أما إيه تعليمي بذاتي إيه أبعاد تدن إجاود بي والمقدار السخين المتصل عن جسم التعليمية يعني إيه بكمية يعني هر شيء أوي هنا يعني عرض شيء عرض عمق طولي هنا هو غير الجسم الطبيعي أو الجسم الطبيعي çünkü الأبياء بالذات تنعم موجود الطبيعي يعني تدا دبك هابت دبك تدا هابت كما مرة تو صحيفة بين شاشة درواصفية بيجا بيجا الجسم التعليم وعلى التعليمي والكمال المتصل الذي له الأبعاد الثلاثة وعلى الجسم الطبيعي المعلوم وجوده بالضرورة يمكن أن تفرد به الأبعاد الثلاث. يعني ما ما دو من قيد كروي جسم التعليمي أبي أبي طبيعي ما شيء أوكي. تمام مرة شوف درس لي. وذلك أبيا حاصل ثابته يعني كما. والمقدار الثخين المتصل الجسم التعليمية ne cismê tabiî ye. Cismê tabiî ayrı ye, cismê talîmî ayrı ye. وذلك diye çima wisa ye? لأنه يتبدل في الجسم الواحد بتبدل أشكاله. Ev cismê talîmî tebeddül dibe di yek cismekî de bi tebeddula eşkalî wî. Şekil wî degiş dibin, cismê wî jî degiş dibe. Efendim, qurban e, tu avê lê dixî dikî hevîr, dikî tendûrê dikî nan. Way divê divê ez ola way örneka wî ew tîne. Mesela kes şem'e tî. Mûm. Şem'e ew ji ew e şima ku em dibêjin ji ew kê hingir çêdibe. Şima hingir dibêjin ji mozê hingir çêdibe. Elletî tec'alû tareten kurreten. Tu awa destê xwe da pêtik dikî tu dikî top. We tareten muke'eben. Cana jî tu dikî muke'eb. Muke'eb yanî altî ewklîha altî dibêje. Bîçima Weka şeşgoşe. Ah işte şeşgoşe a. Ke'eb. Mesela fehuve emrun aridun lil cismi. Yani ev ya eynî ew madde ye, madde ew ke yani pir ew nîne yani nerm e. Tu li hev dipê ew dikî, tu destê xwe da li hev dibîtînî, tu gilover dikî, tu dikî mesela xar ya tu dikî top. He. Tu tînî carê goşe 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 tê ra çêdikî tu dikî şeşken mike'eb. Wana tev yekê peyde dibin, emrun aridun li cismî. Ez da êja mike'eb di erebî de ne mana goşe ya, mike'eb mana ew küp şeklî küp. Awa ku te diye wisa awa bilind dikî küp. Ya bi te da bêjim mike'eb wekî qubbe ya. Binê küp küp dibêjin binê küp bîçiminde. Rîşte Kabe goşe edin Kabe qubbe qubbe. Weka weka küp a. Men. ويكون معنى قول الشيخ قلت الشيخ قلت وقد علمت أن للجسم مقدارا سخينا متصلا. أن للجسم الطبيعي شيئا هو الجسم التعليمي. وأن معنى قول الشيخ قد علمت أن للجسم الطبيعي شيئا هو الجسم التعليمي. يعني كنت به قلت لها شيء قلت أن للجسم مقدارا سخينا متصلا. أبيا أن قد علمت أن للجسم الطبيعي شيئا. لا لا يعني قد علمت أن للجسم الطبيعي هو الجسم التعليمي. ويكون معنى قول الشيخ قلتنا الشيخ قلت له أن للجسم مقدارا سخينا متصلا معنى فيها شيء أن للجسم كتبي جسم دودا جسم طبيعي جيد جسم تعليمي ناقره. أن للجسم الطبيعي شيئا هو جسم تعليمي يدمي. أو شيء شيء جاء الجسم التعليمي. يعني أو جسم كنت طبيعية كنت أبعاد ثلاثة تدا إمكان دبن كنت تدا شيء ببن أتوي جسمي أنا كشوات كي توي قاريني شيء أو يعني أو جسم طبيعي تشتكي وهي أو تشتكي شيء كو جسم تعليمية يعني أمان تشتري بيدر منها. أمان تشتري بيدر. يعني أو شنو أو تشت كنت دبا مقدار دبا سخين دبا متصل. يعني هو الجسم التعليمي سيدنا خبري أنني ويكون بني ويكون معنى قول الشيخ قد علمت أن للجسم الطبيعي شيئا هو الجسم التعليمي أو شيء جسم التعليمي. وإنما قال قد علمت ذلك وتفتريا ذانية كتل كل ذاني ومع أن إثبات الجسم التعليمي غير مذكور في الكتاب ما لأنه أثبت بالبرهان كون الجسم متصلا في نفسه كما هو عند الحس. ألف. Got xibirêkê parîkî muxlaq e ma xweş a. Belê. Hinê dibîkî وإنما قال ويكون معنى قول الشيخ قد علمت أن للجسم الطبيعي شيئا أو شيء جسم طبيعي راهي جسم چیه جسم تعليمية يعني أو جسم طبيعي تنقل دكي دكي تشي تشي جسم تعليمي يعني كنت إيكو إمكانا كو أبعاد ثلاثة توي بيسا كي أبعاد ثلاثة تدا إجراءات كيها. Erê. أيا أو مثلا يقول شيء ويكون معنى قول الشيخ أن للجسم الطبيعي شيئا هو الجسم الحقيقي وإنما قال قد علمت ذلك. كما قلت تذيا زانية قد علمت هواية ومع أن إثبات الجسم التعليمي غير مذكور في الكتاب. جسم التعليمي الكتاب ده ذكرين الشرح ده ذكر كريه. كما وإنما قال لأنه أثبت بالبرهان ثابت به كون الجسم متصلا في نفسه كما هو عند الحس. بالدليل مالبيشي جو مجو جسم أن الجسم جسم كما في متصلا في نفسه كما هو عند الحس. كون ما اللي نرى مرض يحس كما متصلة. دي حقيقة ده براتشية جسم متصلة يعني. Yani hem zihnen de hem haricen muttasıle. يا وكان كونه ذا كمية وذاك سخانة أمرا بينا غير متنازعين فيه. وكبنا جسمي دي كمية به يعني أبعاد ثلاثة به وذا سخانة قالن به أمرا بينا غير أمرك أشقي نزعت تني. Tamam. نزعت تني. ولا muhtaç ila ولا محتاج إلى برهان يحتاج بدليل بشتني. Tamam. ومجموع هذه المعاني أنا ذا كمية ذا سخانة أمي واتصالين واتصال ومجموع ذلك هذه المعاني عن كون جسمي ذا كمية وسخانة واتصال. نعم. مجموع بها هو كون ذا جسم تعليمي. نعم. يعني اف جسم طبيعي خدي جسم تعليمي. يعني يعني إيه كنت بيت إمكان أبعاد ثلاثة دهية يعني بالذات أبعاد ثلاثة. نعم. إذا نعم. فإذا قد علمت ثبوت ذلك للجسم بمجموعه. كنت ذا كمية ذا ثخانة ذا اتصال. فإذا قد علمت ثبوت ذلك للجسم ثبوت فنا الجسم لا تفهم كيف. يعني تفهم كيف يعني كل جسم تيه خدي كميتك هي فهم يعني طول وعرض وعمق هي قالندية هي اتصال هي. نعم. فإن قيل بما يعرف أن الجسمية شيء مغاير لهذه الأمور يعني كبونا شيء جسم جسمية مغايرة جسي كمية سخانة اتصالية. جسم ayrı evana ki ayrı neli arıcda peyder dibin yani. Eviyam kuder efam dikin فإنه مما فإن قيل لما بما يعرف أن الجسمية شيء مغاير لهذه الأمور فإنه لم يعرف مغايرته لها إنه لما لم يعرف مغايرته لها لم يمكن إثباتها له. فإنه ما لم يعرف مغايرته لها لم يعرف إثباتها له. فإنه شان ما لم يعرف مغايرته مغايرة جسمي لها جوان معانية مجموعة معانية راك أمزان الجوان نا مغايري غيري واننا وقتك مغايرة نفهم كني لم يمكن إثباتها له إثبات أبي مجموعة جسمي را نايكرني إمكان ناب. يعني مثلا كمية وسخانة واتصال وانا. Ev ya ku neyê ku muxayireta wî ne yanî ku xeyrî wî nîne ev ya neyê fehmkirinê tu nikarî ji re ke xeyrî betî îsbat dikî Şêralo. Xeyrî betî îsbat dikî jê re ku xeyrî nîne tu nikarî îsbat bikî jê re. Qulna kewnuhu mewcûden la fî mewdû'in anî cewherîyetehu ewdehu şey'in lehu. Em dibên ev kewna cismê mewcûden la fî mewdû'in. Yanî hebûykî ne di mekanek. Yanî cewherîyetehu ew Zatê cismê. Sadece em li hebûna em li wicûda wî dinêrin, em li cîkî ye li zatikî de we ya xwe de fokusekî mezinê muhît e û filan he em wî hawî nanêrin. Erê. Ev hebûna wî û yani wicûda wî cewheriyetî, mewcûdiyeta wî. Kewnehu mewcûden la fî mewdû'in anî cewheriyete kewnehu mewcûden awdahu şey'in lehu en zahire zahirê tiştê ye ji cismê re wehewe muxayirun li hadihil umûrî. Mewcûdiyeta wî jî muxayir Ya cisim muxayirê ku kemiyet û sexanet û îtisalê ye. Ya en delîla wî ya bariz ev e. Ve kewnu şey'en min şe'nî en yekûne zâ cismin ta'lîmiyyin emrun gayru cewheriyetî. Bize çawa ji hev du qetan ha wisa qolayî qolayî nakir ha wisa xweşik ji hev qetan kî yanî ku tu bêjî cism mewcûdê ne fî mewdû'în. Ta ku mewcûdê lafî mewdû'în tu cismê bi tenê jê bigirî bê îtîbara etrafê wî û ciyê ku tê de ye tu ya wê jê negirî hema zatê wî teyê bigirî demek kî ev cisim muxayirê ji kemiyet û sexanet û îtîsalê re ye. Evana ji wan re muxalif. A. Îca ku tu bêjî we kewnû şeyen cisim tiştekî ye min şenî en yekûne da cismin talîmîn yanî ku xwediyê kemiyet û sexanet û îtîsalê be ya emrun xeyrû cewheriyetî. Ya cewheriyeta cismê nîne, nefsa cewheriyeta wî, şexsiyeta wî nîne, eca tiştî lê zêde ye. Huwa faslu lezî ew fasla cismê ye, ew fasla wî ya ku yetehesselu bî hasil dibe bî bi wê faslê cewheriyetuhu cewheriyeta cismê. Binê. Ve kewnu şeyen min şenî en yekûne zâ cismin ta'lîmiyyin şeyen Min şenî en yekûne zâ cismin te'lîmîn, Ev cismê ku cismê tebîî ye, ku ji şenî wî ye ku bibe cismê te'lîmî, yanî ji cismê tebîî here cismê te'lîmî, ev vî hanêka ne cewheriyeta cismê tebîî ye. Ya fesla wî ye yanî ku ew cismî ayrî dike ji hinkî madê dinêka dibêje kî cism îşte ev e. Dibe ku evan tişta jê re hebin. Emrun xeyrû cewheriyetî we îca fesl û ev ya çi ye? Fesla wî ye ellezî yetehesselu bî ku hasil dibe bi vê feslê cewheriyet û ku esasen koka wî cewher e. Tamam mı? Yani madde ye wisa zulut e, îca ku bi vana pêva dizeliqînî vê van tiştanê ke pêva zeliqînî ku te pêva zeliqan demekî tu wî ji wî halî derdixî tikî halekî dinîka. Yani ku tu çi dikî evana tiştê wî ayrî ne pêva zeliqin îca dibe ev. Rast. Yanî ew cismê tebiî ji evê telîmî diqete. Yanî ev evê telîmî ji ê tebiî diqete. Yanî ê telîmî ew fesla ê tebiî ye. Fesla tebiî ye. Oldu ya bu. Em herin ya bes e, em bes e seyda. Bes e tu zanî. Bes e bes e. Wala hindik e. Wala ey yani hindik e fakat. Ew tiştekî heye dibê el înfîsal am kema merre ev kema merre ez geriya min nedî heta ez nebînim nabe. Tamam. Haydi emanetê Xuda.